สบายตามเพลย์น่ะโอปกรณ์ได้เตะรองจำขยมกันน่ะหรอเออเลิกหลังเลิกติดทำไมเมาไม่นั่งทำไมมือโลกหรอโยมตามลานนะมือโลกลายประตูตอลตามปปอนเฟซบุ๊กหนึ่งปอไอโลกไงนี่เราโวลชาร์ลือทาเตบูนกับไลน์นู้บายเตียนทําไมนู้ตามเพลย์เมนต์ปนใต้มือโลกละโหดยืนยงสระบานเนี่ยมือตามเฟซบุ๊กนั่งมือขนมลานโปไอโลกอัตมาโจจัดนะโลกโจจัดสระบประกันมาจ้าลองจันทาเนี่ยมาอ่องข้างเนี่ยโลกโจจัดทอไอ้สาวแต่มันไอ้เองขนมลานเต้อัตมามือปีกรอยโลกบาดละโหดกูเนนอัตมาพอให้ยินยอมก็ทมก็เตี้ยวสกสบายเจตเต้ยมหรือขังบองดงจันนี้ประหยัดมุกโดยโกรยสาวนะยมนะพ่อมุกอัศาเต้แต่เธอบนถังช้างนะเชี่ยใส่ยินยอมพ้องได้สานุ่มเป็นไม่เสียเจ็ดปีมองอาตมาใจเมามองผมเปิลสเตจจัดปีเมาโปสมาชีสไรใจตั้งปีเมาเปิลได้ใต้วิสเตจจึงเนื้อมัดโถรอตนาตยสะยมฟองมาจะสมเนื้อมาสกากระทวายบังคมอุตุดาวจมพัวประจมใบในเปรียตรายร้อนคือคนเปรียปุตรตนาบุยคนเปรียทอมรตนาบุยหนึ่งคนเปรียสองกรตนาบุยดาวิสิกได้เชรพลาหนึ่งดาวิสิกได้กรุบสอบสอบกาสอบเวลีเนื้อมาสกายจมพัวปองครูเทระปัญญาลองจันทาได้เมียนประวัติเมียนนึกนงขณะเป็นนี้จำรานโปไปเชียร์ปตบริษัทสมัยทุกไห้หยดลมเนี่ยออกญาลูกจุ่มเตี้ยวโลกลูกใส่เนี่ยเนียงกันยาบองโอนโปรสไรอยู่ไปชวนอยู่ไปไต่ก็มาระก็มาไรจังไรได้กำปองแต่เตียงในสาวตะประสานสนามเนื้อเปรียสัตว์ความเมื่อวิเศษเทศนาได้เนื้อขนมกรรมวิธีบนปตบริษัทโปรแกรมบนบานประเปรตประรบเวเนื้อขนมขณะเป็นนิ่งคือเจเนียมีเนื้อภาษาเตสเทียเชรพลาประชัยบุญจำรังประจวนปอนทั้งไงนี้คือจะทั้งไงปอนปรำบุญโรยจรโนยไทยบอชนามรกาโนภาษาปอตสะกรายปีปอนปรำโรยหกสมุยจังปอตบริษัทได้บานประรบในกังวิธีบุญไปเช่นโอนไปโดยมิ้นไปเช่นไปเนี่ยเด็ดโยมลูกชันมองประมาณนั้นมองมันโยมให้เลิกมองมันเลยให้ตอบเด็ดตีบานเนี่ยจังได้ตอบพรำเด็ดตีนะโยมเนี่ยมาไว้เปิดจังทว่ารบบ่อตะวินเตอร์บีมบ่อตะวินแต่ปกติมาจากจันทาโลกธาติสนาจามัทมามองประมาณก็มวนเมาโลกเตตึงเชิงอัทมาก็เพื่อตำนาวเมาตื้อทลอบแต่สมัยปทติสนาจมุยคณีปตบริษัทประรบเพื่อในกรรมวิธีบ่นในเกาะเตียวคุมสมปูปูนสรกเกาะทมขาดกันดาลสดใจเจเนียมียนุปัสสาโตมโนสัญเชตนาเชรคลาดุขนงกุลพระพุทธศาสนาบานจำนายนุตรอทนลอยกะทนเทียนบ่มเป็นนุสัทธีบาสันเจยังอ่อนมีสัทธีเตโกปุตบริสันมันอายทเวบนขนงปุตตศาสนาบานเทสัทธีนั้นปลายมทกาชื่อนุกรรมนุพ่อระบกกรรมชื่อถ้าสัตว์โลกเทวลอโรเมนบานตัวตัวพอลอเทวเนื้ออมเปลือกกระโรเมนบานตัวตัวเนื้อพอละกระเมนนั้นยันยงก่อเตี้ยวเมนอ้อนยันยงเมียนกรรมสัตเทียวิปากสัตเทียกรรมสกตาสัตเทียตัทากตะปูทิสัตเทียคือยังเชื่อตะเลกาตระดึงโรบอเปรสมาสัมปุตเชื่อถ้า
sát thơ lõ rô mênh bàn tờ tuôn nâu phò lõ thơ ông phơ ạc rõ rô mênh bàn tờ tuôn nâu phò lạc rõ sát lô tầng lai rô mênh miên cam chia rô bọc luôn nẹ thơ cam lõ rô mênh bàn tờ tuôn nâu phò lõ trong này nẹ thơ nợ cam ạc rõ rô mênh bàn tờ tuôn nâu phò lạc rõ trong ran bạch chôn bạch chay buồn tờ đo lô gồ bông nẹ mặt đáy nhôm ngọc ba sẽ ca chôm lôn anh ai nhôm chôm lôn bớ bạch chôn vào màn ấy chật màn chật ayu khay mà nuôi dê người lớn chật sập ram chân nhôm ru nâu ayu về nắng đôi xa tại bôn bị chiên môn nhật nhôm chăm nó tiền nữa nẹ na ru ayu về nắng đôi xa bị chiên môn ọt sâu sầm lạp sàn ọt sơ sầm lạp sạp tê cao mau chiên đi hà dụ về sục hẹ miền nộp nâng cho tờ tu xua châm phu prea sà ma sâm bột thờ bộ bất bộ ông đô châm ra ơn tớ sát lộp nẹ khá cao mau hà dụ về nẹ khá hà dụ khá lấy tha đời xa vầy bộ ông miền prea bột ở đây ca tha sục hẹ miền nộp nẹ đai là dụ về nâng đôi xa tay kê ọt sâu sầm lạp sát bị chiên môn nẹ à dụ khlây nâng đôi xa sầm lạp mần nút sầm lạp ấy chân tử càng mau chiên đi à dụ khlây đôi chì dương bà chô là côi nhật nhôm khang cọc tiêu à côi đà dương pra hơi vì chạp ọc lường vì ọc lường bà sân chì dương ọt vô tư bà chô tế a à coi nâng vi ót tới nhật nhôm có tiêu, a à coi nâng vi ót mò thế, chân dân trâu phải chốn, a à coi đầm bay chậm pool và to từ tiền, giang na chỉ vật dân trâu tài ruộng nếu còn bay phải chốn bôn, bôn nâng vi chết ót hơi tai dân trâu phải chốn, đầm bay oi bôn nâng vi ruộng bàn dù, chân nè đài miền chỉ vật ruộng nếu bàn dù có a à say từ lơ cá thôi bôn nâng bàn tràn đài. Áp sai từ lơ bốc và chia đại dân co sang phóng hai việc xóm đồng bốn rộng bó dân được bê phát cho bọn nịp phòng dân nhôm đang nghe cho non bê nhôm ủ bá sẽ ca vì xa kha nâng có đại dục mà rồi mà phê cho nằm nhôm xây vì xa kha đại cu rộng bó đại cu quát cư lục sẽ thay à na thạ bần đất à na thạ bần đất nâng dân nhôm là bây giới và cài thơ bốn á và cái thơ bôn khôn ông bộ bộ tử sạc sân à sẽ thấy à nà thạc bần đừng đứng còn miền côn chùm luôn buồn nè miền côn buồn tì mùi nâng mà hà sập hòa tìa tì bí châu là sập hòa tìa tì bây nâng cư sộ mà nìa tê ví tì buôn nìa cà lạ nhật nhôm lúc sẽ thấy à nà thạc bần đừng đứng miền côn bảo mán nè mình miền côn côn buôn pro muối sợi bầy mà ha sập hoạt tía cho là sập hoạt tía sộ mà đi tê ví nâng nia cà lạ nia cà lạ nâng ngục bục chua lõi từ sạp thô nhiệt nhôm côn pro miên từ muối bà sân chia ông bục nâng mình chua mà con cả hạp bà nạ oi từ sạp thô tế con ôn mà sạp tế to tay ông bục chua lồi con anh từ sắp thô tới nơi con nó bốc chua lôi con anh từ sắp và thô tới ở bốc nâng ôi lôi con anh từ sắp tới nơi con nó nâu phê đai từ sắp từ loa màu vấy mà vô lôi ở bốc phê đai lơ tì pi từ sắp mà đồn tiết lơ tì bấy phê đai sắp tới chế đẹp là ban sầm rai sao ta nhìn nhớm lơ tì muối nê ca lại mà sắp chất mọc đê kông kê tì sân hà ọt chê tê con pro quát ở bốc chua lòi mà sắp thua bê lơ tì pi lơ tì bay mà sắp tức chê đẹp là ao bà thua rộ bó bê sà má xăm bốt bà ru hình chân ta nô ọ cha hình chân ta nô miên át tận nây miên khlâm xa lọ nà nô bê đại sắp tứ có chê đẹp là nhiệt nhôm nê ca lại dây bị sộ mà nia con tì pi rồi bóc quạt con sấy ban sầm rạch nơi con ở thua tròn phu nhiệt nhôm ban sầm rạch nơi bia sạc cả tia kim bị bột cốt lộ quạt ở vô bờ đây tê nia sộ mà nia tê ví ở vô bờ đây tê
tai quạt à dụ clay nhiệt nhôm ơi à dụ clay slap chân cả mông sổ mà đi tê ví môn đừng quạt slap đừng quạt để dây tự can được bốc tha này bồn pro nhiệt nhôm có tiêu hai bộ bốc luôn anh bồn pro nó nhiệt nhôm ở bốc xua sổ mà đi con ơi con anh chuột rư con anh vùng bên vùng quan rư niên đang chạy tha mình men vùng bên vùng quan tê có tờ grab tu sưu pre nhận nhôm sổ mình đi slap tới tờ tu sưu pre tha bộ bật bỏ ông đôi chầm rán con say rồi bỏ nhôm bỏ ông môn đừng slap thao nhôm bỏ ông bồn pro ta niên vùng về nhớ rư pia thả bồn pro nến bỏ ông bỏ sai ta bồn tờ đôi cốt là thổ nhận nhôm slap bởi bán nó tiền nữa ở bụng nâng bán xong rách tại sao ta tê con sấy ban sầm rạch nơ sạc cái tía cứ thôm chiêng ở bục ban sầm rạch nơ thoa tròn khu tì bì lúc ở bục nâng ban sầm rạch tài thoa tròn khu tì mũi cứ bà sao ta nhật nhôm đang ấy lúc sẽ thay à na thạ bần đừng nâng bì môn chú mua tha sợ tọt ta bà cài thơ bôn bà cài đạ tiên bà cài ra xa xơ bì môn quát chiên đẹ chú mua con rồi bó sốc mà nẹ sẽ thay quát cứ chia con chmua như robot sụp mà nẹ sạch thầy chia con robot lục sạch thầy miền trọc trả nè hai ê tạ tự kia chùm đi như robot con đang cứ bởi cái thơ tiền bọc bọc từng ớt cho non bế khmiên là nào bởi cái thơ tiền đô chia lục sạch thầy à nà thạ bên đất tê nhật nhôm miền là nào bởi cái thơ tiền đô chia quạt tê chẳng bàn chia bật bột nâng bỏ ông tăng tăng lục sẽ thay nâng cứ chia nẹ bụ cái khang thơ tiên nực nông bật bột tờ xa xa nà bật cái nà nhật nhôm bị chiên môn nâng quạt bật nà bị chiên môn nâng quạt xa xa nà rồi bỏ bật bột bạc tử mốt tờ rạ nâng chia con nẹ miên sạc sạc đoam nhật nhôm chơi tờ vốn nhật nhôm ơi nhật nhôm con chơi tàu vọt tới bàn sa đam nơi bà thô tê xa nà rô bò bà sà má xăm bốt bà niêm bạc tùm mốt đá tay tăng ổ ba xe ca mà nè ổ tay tăng nhôm bà mà nè nâng bù cài kháng thơ tiên nơi khốn ông bà bút tà xa xa nà con có bà thà tha bò bật bà ông đô châm ra nơi bà ông ai lâu khốn ông mà chá thơ tiên nơi khốn ông bà bút tà xa xa nà xong cao chiên là nà xong mà khi mà chạc đứng ban tổ tùa nơi chủng niên khang chiên lẹ thơ tiên nơi khốn ông bà xa xa nà quạt thơ bôn nâng tăng bị chiên môn nọ mên chiên đi tê hơi nhiệt nhôm riêng thoa chạp trăm chồng nam chạp ban nâng đôi xa tại bôn bị chiên môn hơi nhiệt nhôm riêng chla nâng đôi xa tại ổ bạn đi say bị chiên môn phòng xa ba nơi nhiệt nhôm có tiêu nẹ bờ cây bà cài chê kê bà cài chân anh kê bà cài chân yên đi kê việc xóm ụ bạc này say bị chuyện môn phòng cà mau chuyện đi bà cài dây đông phê bà cài chân yên đi bà cài chân anh kê việc xóm nâng ụ bạc này say nhiệt nhôm đăng tê cà đại quạt xa bị chuyện nâng tờ cà than xua nô cho bị than xua mà cà chia mà nụ xa lốp miền bà buôn chmu tha niêng bò nhẹ lẹ cả na tê vì bà buôn quạt nâng chmu bà ru ha bò nhẹ lẹ cả na tê vì nhiệt nhô mới em mới chơi bài ôi từ một chu chu của nhôm nè nhôm bà man nè đi bong bò này một đôi khen đi nhôm sợi nè bò một sợi điện khen đi sai co thông thông mà nó nhôm bò nâng nếu bị khám ếng xa ăn mà đôn đòi chắc con khá nón xa ăn mà đôn tiệt chẳng tư ồ, lây lô dàng ná dân tạ tay như rụp riêng cái tay cùng ôi tạ tay cùng phát tạ tay nụp lâu chật lâu chật ở rộ bò dân nâng cọp bây tạ tay nhồi ban lỗ dân xa ăn cài hói trâu tại xa ăn chật tự đôi mà nô xô chở rết ca xa ăn tự đôi lâu chân cư dân ban thơ bôn nực nông bà phút tử xa xa na nhiệt nhôm bàn tạ tiên bàn rả xa xơl chế thla khăn nông côn bà phút bà thô bà xong phút tà bò rì xa tình lai lô xa thay à na thạ bần đựng đấng con miên bà phút hái miên con
chăm plate nhau mà chia sẻ bỏ lô sẽ thay ở nhà thạ bần đần nâng cót ban co sang vót co sang ở ram co sang con ta cót chiêu đây nâng đọc bầm bay đọc bầm bay cái hạp bần đọc bầm bay cao nhật nhóm cót chơi ra thả tình đây đã vót anh lô sẽ thay ở nhà thạ bần đần nâng tình bị sạch chết nâng này dây thà bà nè trong ban đây là bao dân nè anh vô prà vô ấy từ kra lội pin đây tới dân ao đây từ đó nè có tự đất nhiệt nhôm vô prà nâng tự đất đạn được nông vọt nâng đạn được nông đầy nâng có đã chết pin bán sa trên nâng để dây thả chân nè anh bạch và to tia đấy dân sôm co sáng lòng thuế đạn được nông tỷ nâng lúc sẽ thấy là nó thả bên đất nâng nhiệt nhôm đòi xa tại cốt ban ơi đông bái đòi xe môn về chọn nệ cùng xót tu được cốt ban chỉ kê đã cho mùa tháng ạ à, thả bên đất vì chuyện môn nâng vì môn lái cốt cho mùa tháng sở tọt tạ cốt bụi cài ơi đông bái đòi xe môn về chọn nệ cùng xót tu được cốt nệ cùng xót ạ à, thả ban chỉ kê đô cho mùa tháng lúc sẽ thấy là nó thả bên đất อนาถะนั้นปรายทาอนาถะ บัณฑิตนั้นปรายมาทาปุกายออยดมบาย ก็ปุกายออยดมบายตลอดสมมเยเจาะเนี่ยกมสัตตุรกวนนั้นบานจิเกดะชมูทาอนาถะบัณฑิกะเศรษฐี ญาติโยมพุทธบริษัทเนี่ยก็เตียวทั้งหลาย เปิลได้กอดกอสร้างวัดรวยจิตสร้างญาติโยมเมื่อ còn tại tinh đây nâng chùm luôn đọc bầm bay cao cả hạp bà nạ đọc bầm bay cao co sang xe na xe nạ tiên nâng chùm luôn đọc bầm bay cao tiền nhật nhôm đọc bầm bay nâng đọc bầm bay bầm án đọc bầm bay nâng đọc bầm bay bầm án xam bầm mùi cót co sang xe na xe nạ tiên nâng nông vọt chê tập buồn nâng đạch mua thả vọt chê tập buồn xam xa bầm mùi hơi nửa phê để quạt co sang vọt ruối quạt phơ bồn chlong nâng chùm nuôn bùm buôn khải tịch rưu trái nâng dùng bùm buôn khải chlong vọt nâng dù ngay vậy dù á, lúc sẽ thay nâng còn ta quạt chlong vọt nâng bùm buôn khải phơ bồn mến mà ngay bì ngay bì ngay thế nơi tiền nữa chlong vọt nâng chùm nuôn bùm buôn khải ốc prã nâng chùm nuôn đọc bùm bây cao tiền đọc bầm bay cao bay đóng trời chưa bầm án nhiệt nhớ tinh đấy đọc bầm bay cao co sang xe na xe na xâm rạp lô cuông nước đọc bầm bay tiền hai thơ bôn chlón ô chùm đuôn đọc bầm bay cao tiền có thơ bôn chlón nâng bầm bùn khải bàn ruồi trời chưa bầm án nhớ hà sập buồn đọc bầm bay bay đóng cót còn tại thơ bôn chlón nâng co sang vọt nâng ô chùm đuôn ha sập bầm buôn cao út cả hấp bẩn nè, có ha sập buôn nữa nhóm, ha sập buôn, nhật nhóm đăng tê, nữ pê đại cọt co sang vót và kên đôi và song hơi còn liên sĩ cái đây chia ra là nữ nông prapotasana về và kên nữ se na sa na tiên prom tầng vót từ đôi presama samputha bộ bất bộ ông đôi chấm ra nơi bộ ông xôm bộ ông tự tu dùng nơi xe na xe na prom tầng vọt ả ràm đôi xe kê đây chạy khá là nực nông prapota xa xa na rộng bọc nhóm bỏ ông cho ai lấy nhóm bỏ ông nít chìa nẹ miên xe thi một môn nực nông prapota xa na xôm bỏ ông tổ tùa đôi xe kê đây ạ nực rụp phòng cho prapota nâng có bỏ ông tổ tùa vọt prom tiên xe na xe na rộng bọc lúc xe thay ả na thạm bên đất nơi phê đại quạt co sang ruối quan miên sự thi một mồm nực nung prasasana thơ bôn bạc cái thơ bôn nát nhiệt nhôm ta nẻ na sai khúc quát đựng nôm ở thơ bôn quát đựng nôm ở đạ tiến quát đựng nôm ở đạ xa sơ quát đựng nôm ở chia đạc lá nông côn prasasana trầy
sai cốp sa bờ rô rồng mình đo nơi sẽ cái đây chậm ran à nằm mơ tận đi nhận nhôm tha ta mặt ma mười mới sai cốp nâng thua lo bò bò bên sai cốp bẩn đất lo bật cục ca sai cốp chuồn piel piel nom hột al rương tôi khó sral riêng đào thông bàn ạ nô mô tình đi chân dân sai cốt bình đất rô mê anh đoan nơi sẽ cái đây chồng ra ơn rô mê anh đoan nơi sẽ cái đây rồng rướng à sai từ lơ ca sai cốt nơi bình đất nẹ na sai cốt lô sẽ thay à na thả bình đất nấn môn cúng bán cái tiền bán cái đi nè na sai cốp lô sẽ thay à na thả bận đằng đằng quát đằng no mọi thưa tiền nhận nhôm đằng no mọi chia ra là được không ông Phật Bồ Tát Sa Na đằng no mọi cửa rộp ở bụng mà đai đằng no mọi chưa từ lớp con Phật Bồ Tát Na Trai Phật Bồ Tát San đã có tiêu Phật sinh bảy dương an biên sát thi tế ta nhôm chơi mà vọt bàn tế chơi mà con ngày đi bàn tế nhận nhôm hay ru ban bảo man tiết chỉ vật ở đó bao nhiêu ở tiền thế ở tiền ở toàn ở thật ở thế ở chế là cao thế mình đăng thay dương sáp tư nửa bề na về liền na mau na ở cả na khai na chăn nằm na chân ban vô một ba sĩ ca có côn trao thôi bôn nâng đầm bay chụp liền chỉ vật ở hơi môn bề đại chỉ vật ở đó bao quan nửa ruộng nâng mình đăng thay chỉ vật ở đó bao quát sáp tư nửa bề na thế nhiệt nhôm đằng ấy lô mà on mơ nhiệt nhôm lô mà on đâu khai pri về sao nó ngả đi muôn từ bên ba xa mà nê tôi mà on sáp tay cờ bay nâng tơ tay cao cô nữa cờ bay đinh quạt lô nhiệt nhôm sao nó ngả nhiệt nhôm sáp bạt cờ bay đinh quạt bao man ngày môn mơ nó khai pri về nâng bây buồn ngày môn nâng sập cốt đời xa cả bây vọt hay bua bua nâng nông bộ phút ở xa xa hơi mấy chạp xa lạp đôi chân ấy đời xa ấy bảo bua nâng nông bộ phút ở xa xa hơi mấy chạp xa lạp đời xa tay bì chiên môn nâng lốt xâm lạp sạch chân tu bây bua giang ná cầu bôn nâng vì ọt con hồi phó lôi tê nhật nhóm bà lột đăng ta lột sạc cốt sạp chân lột tàu bên ba tế ớt tư tế ớt tàu bên tế mơ nhôm sạy mà nẹ cho non bré chmu tha niên lia chạy tê vẹt thị đà bà kênh lia cho đôl bré mà hai ca sạp bạ tư tay chênh bì nè rô thê sạ má bát mây thamay nhiệt nhôm niên lia chạy tê vẹt thị đà nâng bà kênh lia cho đôl bré mà hai ca sạp bạ tớp chênh bì nè rô thê sà má bát thamay thamay nhiệt nhóm sko krop lia chế sko lê bà kênh lia tớ kô chê rác la sà vai ao à thamà anh ơi bàn biên sật thiê bà sa tê sật thiê chê rác la bà kênh lia tớ đô prê mà ha kà sà bà tớp tớ chênh bì nè rô thê sà má bát thamay thamay nâng sà bai chất chê rác la niên tê vẹt thị đa lia chê tê vẹt thị đa cả nhà mà nè nâng đau rồi lẹ rồi lấy đau cho đau lần đau cho đau lần được pê đau phải kênh lia hết sợ bài nhiệt nhôm đăng tế pê đau đau từ loạt tập tiêu vĩnh có bố chân niên sạp bẹ cả đau phấu bà niên đăng tập bố chân sạp chân niên tư phải kênh chân hàn lô kế nhiệt nhôm nhiệt nhôm bà niên đăng tập niên sạp chân niên ọt tư tế đôi xa tay ọt ọt đừng ta đó bẹ cả đàn lời nâng buộc chật niềng sạp bê đầy niềng sạp tư thôi lời niềng tờ cao đầy nè tờ cao nơ than xua tê vào lô cơ tờ cao than xua tê vào lô đo dòng nay đầy ca bởi kênh liên chỉ vất ở rộng bó dân vì hoạt tiền tê mơ đôi chìa niềng tục cả tạ thị đà tục cả tạ thị đà nâng niềng ọt à ha bây buồn ngay nhìn nhô mai liền á ọt à ha chùm luôn bây buồn ngay liên chỉ ti bồng phớt liền tục cả tạ thì đá pê đại oát à há kê chun bay cái đăng tờ đo niên sầm ram bồ đề phù pê oát à há pi bay ngay ban bay cái đăng chăng anh nhé nhổm chăng anh nhé
clean nè hay là tham gia cái clean đấy nhôm ăn bài mà phơi phơi bông nè ăn toàn chan ấy bông ăn toàn chan phơi cái bảy nháp với nhôm bảy nháp đó ăn chan nè xong bây núng có hoạt đấy ăn toàn bàn chồi phù hay bảy nháp bê bảy nháp stealan ai khai nhôm khăng ngặt mà phong ai phong ăn chan nè bờ bề trắng liền tục cả tạ thì đà nâng chất nâng bò để phô nhiệt nhôm quạt chất nâng bò để phô bay cả đang nâng hơi sắp tới hơi bị khổ song nâng đi muốn cắt mục tiền liền bị khổ song nâng đi muốn cắt mục tiền liền liền tục cả tạ thì đà cô bà kênh bay cả đang nâng tờ đo bà song nâng bạn bê đại niên bà kênh bài cả đăng tư sở bài nà nhiệt nhôm sở bài ơ à thma anh ban bà kênh bài cả đăng tư đôi bệnh bì khô xong miên bây tệ bà mau chạy chạy đặc la nực nông bà bút tử xa xa nà bà kênh nở bài cả đăng nhiệt nhôm ai niên tục cả tạ thị đá bài mà này bài sẽ lấy đi niên tục cả tạ thị đá bà kênh nở bài cả đăng bê đại niên sạp tư ơ nhiệt nhôm nhiệt nhôm mấy chân ná tịnh nhẹ mấy xu lên chân áo vậy chứ Phật kênh bài cả đáng bê để xa lạp tức ban tờ ca thang xua tê và lột đài chân nhiệt nhôm ná trong tờ ca thang xua ngay ní ấy Phật kênh bài cả đáng nữa nhôm nế mạch đạ bài xô Phật kênh lột đi bà lột Phật kênh tờ bài cả đáng tờ ca thang xua nâng nhiệt nhôm Phật kênh tờ bài cả đáng nâng ấy bồ tục cả tạ thi đá từ ca than xua tê và lô xong ngay nữa đâu hôm nay này ca và kênh bài cả đằng bài cho mình riêng còn nhận nhớ tham ác trong này tiên rương mà riêng bình đăng bán nó nhôm chọc đọc tê và xong này muôn màu hơi và đào còn nên sợ bài heo bài heo